to hai dal rok na rok na ta hai na hai pung kaham to dal rok tini video na rani title te thumbnail lo na saiman khana tini tam video na nai dong te tam video samane thang tong te tam video ungjak na rok na angke hawe re liya na dal rok asa kin ro jotana kaham kurung te step tong mai na no ingke ang tabuk thang nai pura video start khair nai ingke mo ingke sikang sikang rok tam manai nai na gede mo ingke narayan mo haporo pun thani mo haporo narayan binarang tu sementara norok sama kena sabno hai tong kai tabo ang thang dal rok bisi kok salaya wit ekdom video no start khai bisnai kai dal rok nai tong ani video no to dol rok tabo hangke nai di ang mo khamano fui telang nai mo hangke sini nok ba pura ekdom gan ase hangke ang oroni khamano to dol rok tabo hingke ang iko khamana truk truk ke phoisa oi tongo phoisa mani pore hingke ja bini butui no hingke ang narugoi renai te baki bahano ke khiboi renai dol rok mo jini nok ba ekdom gana wono nok gana wono kai toni rimani hingke dol rok tini hingke mono moi songnani bagoi kisa ekdom thaske phuina khata dol rok ekdom duita thaske na harsikang tag bonong boys saben thaske soi nagrana khota nornai toni soya kareni video thabuk ni monang soi na dal rong nai kami soya kare mon duita na tini phung ni moyong nai wai se ban norok nai toni tam tam ri boys to dol rok tabo hingke ang pura sobji cutting himani pure wise bini songoi renai tabo tam tam songoi renai tongbi aro tanai khama ronai hingke mabo tongnai mo onek din baluk thaka angka mo tini songnai pore mo renai onek din baluk thongbai kamo hingke mono tini final summit kherene final summit cutting betul to dol rok tini video no oro na muthago relai nai malai ne